Os empresarios da tomada traballan para ampliar as prazas da Escola Infantil do Polígono, centro educativo que conta na actualidade con 41. O polígono da tomada non só está conformado por numerosas empresas que desempeñan o seu labor no mesmo, sino que también conta con una escuela infantil. Este centro educativo surgió por un de colectivo de empresarios de Apobra. En los años cuando salió una ayuda del asunto de Galicia para la implantación de guarderías en los polígonos industriales vimos la posibilidad de, de mejorar la, las circunstancias y la calidad de vida de, de las personas y los usuarios del, del polígono, tanto de los que la gente que viene de fuera como sobre todo los nuestros compañeros que trabajan día a día allí. Entonces lo que nos acogimos a dicha ayuda para, hacer la, para para construir una guardería. Que hoy, gracias a Dios es una realidad, que ya llevamos con ella tres años funcionando a pleno rendimiento, después oye, del, del paréntesis que tuvimos durante la pandemia, que realmente ya está en 100% de ocupación. polo que valora ampliar o seu número de prazas porque las necípemos que las necesidades que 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 pensamos las 41 plazas que pensamos que iban a ser suficientes pues se han quedado eh pues escasas, entonces oye así que ha servido para mejorar la calidad de vida de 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 los de los usuarios, de los trabajadores porque en principio se pensó para para los trabajadores del polígono, pero también sin, sin estar cerrado a A cualquier persona de la comarca, e así ha sido, porque non no, no todos os trabajadores han cubierto as plazas de, de la guardería, entón, oi, hai personas distintos de, de Ribeira, de Boiro e de, incluso de máis lejos que, que utilicen da un só a la guardería para, para garantizar e mellorar a asistencia de sus hijos. Os empresarios do polígono encargaronse da construcción da escola infantil e logo a súa xestión do día a día que douen máis dunha empresa subcontratada. a una empresa para que la haga porque realmente no es una actividad que nosotros hagamos y nosotros queremos que las cosas hay que hacerlas bien y tener buenos profesionales en ello entonces lo que hicimos es un proceso de selección para adjudicársela durante durante, un, durante una concesión a esta empresa para que la gestione nosotros la supervisamos de forma rutinaria, porque realmente nos preocupa que las cosas se funcionen. Para eso, oye, nos hemos preocupado en el tema de conseguir la subvención, hemos aportado también recursos propios nuestros de todos los empresarios del Polígono, por el, con, con la motivación y el, y el fin de que realmente. el, el el uso que se hiciera fuera el adecuado y satisfactorio para todos y cada uno de los usuarios. El proyecto que responde a procura de mejoras y e alternativas dos empresarios do polígono en diversos eidos. Nos preocupan todas las facetas que, que, que implican el trabajo, el trabajo empresarial, el desarrollo económico, la, la mejora de los puestos de trabajo, la conciliación y realmente que garantizar y mejorar la calidad de vida de todos y cada uno de vecinos a chegamos, llegamos. Nosotros hemos hecho actuaciones eso, dirigidas, al, dirigidas a, a incluso a los usuarios del polígono y hacemos de vez en cuando incluso colaboraciones con distintas asociaciones, clubs, entidades incluso a, a a nivel particular para que la falta de recursos no sea una limitación en el desarrollo personal y profesional de las personas, e sobre todo en el educativo. Que afirma que seguirán colaborando en ámbitos e apunta que sigan abertos a todo tipo de propostas